हर मोसंजाक पण्डित मन्त्र परिजाक मन्त्र परतुति पण्डित हरगि रजाक social media o tabuk o video kacha jeheno viral ungjak tai norbo viral video ni mangpili o nukai norok pulao hinui mangkhana amo tamoni onustan choli tong nogo kuno kaisa mwtai ataite rwkha hinui kintu nog no ang o onustan ni ukulung ni kok sakai norok wanojagono o onustan wngkha bwsajak buma buphani kok nayawi hamjakma chwlabai khari thangmani pore buang buhajong chajakya wngwi bwsajak kwthang tongtutui no bini srado swnamkha amose o onusthani ukulungni kubui kok hwnkhe omo boroni patimung bo jaga o patimung pathika hadike salane monti kisa kok norok naitongdi ani channel no paisa hwnkhe kai jefuru social media o khoroksa kwthang borokni srado swnamjaka hinui mangpili kase paio joto jagana o video viral wngthangkha borokrok wanajaka omo bahai je kwthang borokni srado swnamjaka hinui tei borokrok saimano chungjaka omo boroni patimung o patimung patika West Bengal ni Uttar Dinajpur hinui Chupra block ni Sunapur hinui kaisa jagao o jagao o nukhungni borokrok bini bwsajukno kwthangui no kwthwi hinui srado khlaikya hinui hwnkhe tamoni bagui nijini bwsa kwthang noba kwthwi hinui srado khlaikya amo bo lukurok saimano uchungkhana kang nongno saikha rwnai bungni nukhungni bongni bwsajuk nijini hamjakma chwlabai khari thangka thangnai 9 mas ni salmari ni salo tai nukhungni borokrok bini bwsajuk bini hamjakma chwlabai khari thangmani kitchepana maniwi maliya borokni ichha mote agui bini bwsajuk kubun chwlabai hamjakma chwlabai khari thango hinui chajakya wngwi o nukhungni buma buphachong bwsajuk kwthang tongtutui no srado khlaikya tei saimangkha je bwsajuk khari thangmani pore buma buphachong bwsajakno nahar thangkha tei police o bo case rwkha kintu bwsajuk koto mamala sogumani pore bini bwsajuk buma buphachong tongbai tongya kare bini bwsaibai tongnani hinui samani pore nukhungni buma buphachong chajakya wngwi bwsajakno kwthangui no srado swnamwi khibika hwnkhe norokbo khwnai naidi nukhungni buma buphachong tamo saka অন্য পরিবারের সাথে যা আমরা মেনে নিতে পারিনি ওর জন্য আজকে ওর শ্রাদ্ধ কর্মক্রিয়া করলাম ও ভাগ ছিল প্রায় 9 তারিখ 3 মাস 2025-এ আজকে ওর চৌথা আমরা ক্রিয়াকর্ম শ্রাদ্ধ করলাম hwnkhe norokbo khwnai mankhana nukhungni borokrok tamo saka tai o patimung kase phaimani pore lukurok wanajakha je nijini hamjakma chwlabai de kwbangma borokno khari kaijakma nukha kintu mwtui hai kwthango no srado khai male borokrok nugyaku hinui lukurok wanajakba kha tai baksa borokrok hwnkha khari te kwbangma borokno kaijago kintu mo haikhe buma buphachong kwthangno kwtaikhai srado khaikha hinui hwnkhe norok o patimungni mangpili nuda nukha nugya tongkha norok ani o channel ni bisingtwi nugui mankhana hwnkhe paithakha amchu kok saui no ang ani video no ma pari sinai norok ani channel no chajakhai like subscribe share khadi mutai hai tebo katal video rok manani bagui।